Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekrananê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi şaîr Zeynep Arasan û deyîrbaz Kîrvem Erdal ê. Ê her di zî Dêrsimij ê û Almanya de ciwîyenî. Û ê pîya zewicîyayê, cinî û mîyerde yê. Şima xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêr mendî bi, çimanê ma ser. Çim weş bê. Temaşekerdoxê ercîyayê, Erdal Dêrsim de ameyo dinya û hema hema heta 20 serrîyê xwu Dêrsim de mendo, sey xort ameyo Almanya û o wext ra 96 ra nat Almanya de ciwîyeno. Almanya de dest bi karê muzîk kerdo. Û programê televîzyon zî virastî. Can TV de programê televîzyon viraştî. Û heta niha di hîrê album pîya embazon xwu ya, yanî neşir kerdî. Û vîdeoyê klîpê ey estî. O seg mi va deyîrbaz o, muzîsyen o. Bi ziwanê ma kirmanckî karûbarê muzîk ser o şoxilîyeno. Zeynep Arasan zî Dêrsimij a, a zî Dêrsim de ameya dinya. Sey cuwa ver ameya Almanya de menda, hêna şîya Dêrsim û cuwa pey reyna ameya Almanya û a wext ra Almanya de manena. Aya zî şîîran nusena û dest bi roman kerdo, romanêkî nusena. Şîîranê xo hem tirkî hem ziwanê ma de nusena. Her di zî Köln de ciwîyenî. Spas kena hêna. Şima xêr amê, sarê çiman ser amê. Zeynep, ma to ra dest pê bikerê. Tu, yanî ma vajî kênê ma ke sey to wina ciwanî û Almanya de ciwîyenî, çi heyf ke ziwanê ma zaf hol nizanî. Yanî sinî bi ke ti ziwanê ma xo vîra nêkerd, ti wina eşkena qisê bikirî û şîîran binusî. Yanî ti sinî yew kîye de bîya pîl, ti kam de hêna zaf ziwanê ma qisey kena? Kerem ke. Ez na zon hona 12 serrî yo qesey kon. Newde musino. Mi va ke na zon vînd mevero. Zonê ma îna delal, zonê ma rindek. Zok ra 12 serr ra avê mi na zonê xo, zonê moa xo musa. Ora dima olvozu de qesey ken, çêna xo de qesey ken, çêna mi 11 serr de ra, namê xo Zerya wa. Hem zazakî, yanî kirmanckî zonê ma de nusna keme, ê kî WhatsApp ra dua kî nusna kerd. Çê de kî zonê xo qesey keme. Kam kî zonê ma zoneno, olvozu de qesey keme. Baş o, pekî dadî babî tu hê Almanya de, şima pîya mendî Almanya de, ti înan ra, yanî musa, înan de qisey kerdene? Nê, moa mi pîyê mi weşîyê xo Dêrsim de ramet vî. Nika pîyê mi şîyê ha 14 serrî yo, şîyê haqîya xo. Pîyê mi keman zinitine, şare nusna kerdine. Îşte na kokime milet çê ma de bîyêne top. Pîyê mi hem keman zinitine hem kî şarê xo yanî wendêne. Hem belkî gosê mi bî ve pir, helbestê pîyê mi kî estbî, kilamê pîyê mi kî estbî. Ama o waxt kamera ma çinê vî pîyê xo boncerime. Serê ju defterê xo de pêro nusna kerdbî. Hen, yanî. Belê. Komê ma, cîranê ma, kokimê ma ke amê lê pîyê mi, pîyê mi vatinî, pêro pîya bervinî, pêro pîya vatinî, yanî gos daynî. Hen çê ma pir vî yanî. Belê, cayê pîyê to zî, maya to zî mîyanê gul û gulistan de bo. Heq rehmê xo ci rê biko. Şîîrê ma hona weşî dir a. Weş a, pardon. Ma tu weş a, pardon. Ma tu kamca de manena? Almanya de an Dêrsim de? Nê, nê, Dêrsim de. Ma mi Dêrsim de, zaf baş. Î qe nêamê îtka, hanî ma amê îtka, turist amê îtka. Hîrê asme mendine şîne ama qe Almanya ra has nêkena. Wertê Dêrsim ra nêvejîna yanî, ca kî nusena. Baş. Baş o, o rid ra muhakkak ti zî şina Dêrsim. Semedê ko ma tu ha Dêrsim de, ti zî muhakkak ge-ge şina Dêrsim. Her, besikonse her ser son. Yanî. Baş. Pekî şîîrî pê to, yanî estî şima dest bi nuştekî, an jî sey deyîr, sey lawik estî şîîrî pê to? Yanî, ez nika sa kon, kam de kaset esto, virendî kaset kerdêne pir. Belê. Kam de vîdeo esto, nika sa kon, kamcî bira mi de esto sa, a mi ti lewe, alana derimi se kerimi. Yanî ama hen ewk çin o. Yanî defterê pîyê mi nêaseno, nêzon mi kotî yo. Gelo pîyê to nuştenê zî an tenê vatêne? Yanî şîîr xo hem nusne kerdêne hem kî vatêne. Yanî hem şarê pîyê mi, hem kilamê pîyê mi, hem kî şîîrê helbestê pîyê mi zof bî yanî. Ha, nuşnayêne zî. Yanî keşke şima înan bivînî yanî. Defteranê ey şima bivînî zaf baş beno. Her waxt sarê xo de vî, pîyê mi hanî her şîîrê xo nusna nêkerdêne. Belê. A daqa, a sanîye çike ame re fikirê pîyê mi, o guretêne sarê xo de. Belê. Onca vatêne, yanî her çî nusna nêkerdêne pîyê mi. Belkî zok ra honde ma be nusnayîsê ey mendîme. Belê. Yanî her çî sarê xo de guretêne jî, vajêrime, ewk Ahmet Arif. Belê. Ya. Yanî tabî ez zana, ez, o cemat ma zî wina bi, muhaqqaq an jî mumkin o ke vengê ey tay kasetan de bibo. Yanî tay însanan vengê ey o wext giroto kasetan. Yanî şima bieşkî bivînî, top bikerî, o sey yanî kitab çap bikerî, zaf baş beno yanî. Xeyalê mi o yo, yanî sa kon nika, pers kon, sa kon, kon top, ala çi vejî meyda, ala na derimi se beno. Belê. Belê, Erdal, ti çi wext dest bi karê muzîk kerd, sinî dest bi karê muzîk kerd? Nika tabî muzîk domancîna ma ra dest kut royê ma, kut zerrê ma, hên vajîme. Aponê ma, dênû ma de, aponê ma ra, havalonê ma ra, pîlonê ma ra ma kilam goş day, kilam musayîme, dewa ma de, hetê ma de zaf hunermendî estê. Ma îno ra, îno ra ma vake şîme, îno ra kut zerrê ma, temur, kilam. Hona ez doman bîyo, mi temur guretêne xo dest, surike şîyêne mal, mi aza wast kî bimuşî. Tenê tenê ma ez aza muso temur, verê mal de surike şîyo mal. Aza ra tîpa ke 1996 de amo Almanya, mi îta dest kerd muzîk. Sanatê hên vajîme. En raver Akademîya Kurdî de ma tenê amayîme têlewe, eve havalonê xo ra ma tenê kom bîme, kom virast wertê havalonê xo de. Hên giran giran ma dest kerd ci, tabî nika album vetene hande ret nêbî. Na 1917 de mi jû album vet. Ma bême albuman. Ma nika yo vîdeo ti yo lawikê to goşdarî bikerê, albuman ser o ma vindênê. Tamam. Belê. Belê, nika yo vîdeo. Sewe bêveng ez o teyna, ne kes amo ne kî veng da. Sewe bêveng ez o teyna, ne kes amo ne kî veng da. Havala mi muradîya, hers bîya qet has nêbena. Havala mi meredîya, ez pîya qet has nêbena. Derdo, derdo, no çi derdo, hurdî hurdî zerrê mi werdo. Ewro nêbo meste bero, mirîya to ra mireno. Derdo, derdo, no çi derdo, hurdî hurdî zerrê mi werdo. Ewro nêbo meste bero, mirîya to ra mireno. Destê xo bide mi miştî, tayê kaleka to de roniştî. Destê xo bide mi miştî, tayê kaleka to de roniştî. Hêstirîyanê xo pake, bimî verê xo rê sarî. Hêstirîyanê xo pake, bimî verê xo rê serî. Derdo, derdo, no çi derdo, hurdî hurdî zerrê mi werdo. Ewro nêbo meste bero, dirîya to ra mireno. Derdo, derdo, no çi derdo, hurdî hurdî zerrê mi werdo. Ewro nêbo meste bero, dirîya to ra mireno. Belê, zaf spas kena. Wazenî behsê hîkayeyê na kilam ya na lawik bikerê. Yanî ti nuştox û namê nuştox bi, gelo muzîk zî ey viraşto, tu muzîk viraşto ci rê, tu sinî, na kilama, kilama qesû qeyday Binali Dikmen a. Ez, yanî ma hên gos da, hên çî vat, ma qe nêvurna. Çik a kilame hên ame ra vatene, îrê çi îta ra silamu rusneme, nîya kilamino rindeko ma rê veto. Kam ki kilamê xo, kilamê nîya rindeko ano ra dîna, kam beno sebebê, eke ma ki name zaneme, kam ki vano, eke cayê de ki nîya vila keno, gereke name binusnero ki î çî nay gore kilamino rindeko vezêrê, namê xo biyarê wertê, namê xo bihêşnê. Cok ra no ro zaf, vame zaf wes war bi kilamon nîya rindeko ma rê ardê dîna, ma çî vame. Belê, belê, Binali, wazên binê behsê Binali bikir. Mesela zaf goşdar, temaşekerdoxê ma Binali Dikmen nas nêkenî. Kam o, kamca maneno, yanî o bi xwu şaîr o, an sey şima deyîrbaz o, hem yanî nuseno hem vano? Nika ez zaf nas nêkon, ez hên vajî. Nika mi kilamê ke gos da, kamcî kilamê ke waşt ke nîya îşte televîzyon de ma vila kerd, mi hên bi xo qut kerd, kerd vila, ama îyê ke namo zanon, yanî nêadon, eke namê xo nusneno, namê bin de nusnon. Yanî ma hên Facebook ra ya çi îşte YouTube ra mi tenê gos da. Zobîna weşîya Binali ser o qe fikrê mi de tawa çin o, qusur de nêmedero. Yanî ez hên zano, hetê Varto ra, ez hên zano. Varto de weşîya xo rameno, yanî Varto ra nizon yet, nika kot weşîya xo rameno ama Varto ra hên zano. Gegane gos don yanî. Zobîna weşî ser o zaf mi tawa Belê, bin no munasebeta ma Binalî rê îta ra silamanê xo şawenî. Yanî heke eno program goşdarî kerd, pê hesîya, wa ma de alaqa rono, ma ê de zî yew program virazî. Yanî baş beno. Yanî ma kî gos dame, reyna kilamano rindeko bi xo virazeno. Belê. Zeynep, eşkena ma rê yew şîîr biwanî nika? Heya, nika şîîrê xo wanen sima rê. Belê. Kerem. Day, day. Binga xo birno azê ma. Kam jê ma rindek mireno na dîna de. Jê telîyê kulî titego, kelê binê nîngonê ma bilik dano. Kemîya, xamîya, tamîya. Kam jê ma rindek mireno. Caverdî sikirê zonê xo. Terk meke binê varê xo bihesno. Dezê dîna gewlê tarî yo, usar terexîyo. Tersê dismeno, birno veng û vazo, neçar o. Na seveto ra binga xo birno azo qerar. Xo vîr de bijê Kirmancîyê xo, nazikê sura sonê, azikê şivangê zorê. Birayênê dismenê zur de hîle halê dîna. Kerdena xayûna aqil de bimano, fam û îzan birijîyo. Spas kena. Pekî, qedîya, spas kena. Ti çi wext ra şîîran, yanî bi ziwanê ma nusena, tu verci tirkî nuşt, an verci bi ziwanê ma dest pê kerd? Nika ez hona na domon bîne. Pîyê mi nusna kerdinî ya. Hani a daqa da, ewk de, wextî de hemen ardinî zon. Sanat ra gore ez zof wertê sanatî de bîno. O wext mi nusna kerdinî. Hona qiz bîno nusna kerdinî. Ama ardin îşte defterî mi estbî. Ama o defterî mefterî kî nîvînon. Herhalde kî moa mi esto sowa vesna. Ama xo de ewk nîkerdinî, yanî ez besî nîkon, xo rind, yanî nîdîyîne. Hata kî wes û war bi Mahir Çiçek, o kî zof rindek nusna keno. O mi ra va ke Zeynep, tu gerek ke kitab vejerî, tu zof rindek nusna kena. Yanî o poşt da mi, mi va ke Allah Allah, ez rindek nusna kon, va ke valla tu zof rindek nusna kena, tu gerek ke kitabê xo vejerî, na ra dima kî ewk bikerî. Belê. Ora dima kî Mehmet Çetin, mi ke ey gos dayne, zonê ma de helbestû wanenê ya. Belê. Zof, yanî zof qayîl bîyûne. Mi va ke tamam, ez zonê xo de kî nusna kan. Zonê xo de kî van, evî tirkî kî van, a daqa, wext, yanî kamcî zon ra amusa na zonê mi, înî nusna kon. Yanî nusna kerdinî. Pekî ti sinî, yanî bi kam ruha tirkî nusena, kam ruha ziwanê ma nusena, kam wext ti vana ha nika ez yew tirkî binus, nika yew, an jî nika yew ziwanê ma binusena? Royê tu ya, yanî tu nika ronişêrî îşte zonê xo de nusna bikerî nîbeno. A gerek a daqa, a sanîye, a wext bêro aqila tu çi kî yena a nusna kena. Gegane tirkî yeno, gegane kî zonê ma yeno. Belê, belê, yanî çîn, belli nîbeno. Yanî goreyê halê tu o wext o. Nê, belli nîbeno. Belê. Belê. Ma yewna yo kilam goşdarî bikerî, vîdeoyê Erdal. Tamam. vora, ezo amo ra to ra, nîsan gede vore vora, ezo amo ra to ra. Serê to gos to keş mede, ala vinde hal sereno, ala vinde hal sereno, emser halê ma yaman o. Serê to gos to keş mede, ala vinde hal sereno, ala vinde hal sereno, emser halê ma yaman o. Ez niterson mawa to ra, ez niterson pîyê to ra, ez niterson mawa to ra, ez niterson pîyê to ra. To çi zon sona ko ra, ala vinde hal sereno, ala vinde hal sereno, emser halê ma yaman o. Serê to gos ra keş mede, ala vinde hal sereno, ala vinde hal sereno, emser halê ma yaman o. Memleketê ma di koyî, vayêno vayê lacêrî. Memleketê ma di koyî, vayêno vayê lacêrî. Dokirarîyê mi qeserî yo, bêtenê paç keşerî vanê. Dokirarîyê mi qeserî yo, bêtenê paç keşerî vanê. Şerîvan, şerîvan, şerîvanê, şerîvan rindeka alemî. Şerîvan, şerîvan, şerîvanê, rindeka, rindeka alemî. Memleketê ma de çênê, zê pepûjê goyîn wanenê. Memleketê ma de çênê, zê pepûjê goyîn wanenê. Dokira weznîya teyna ro, bêtenê qesey keşerî vanê. Dokira weznîya teyna ro, bêtenê qesey keşerî vanê. Şerîvan, şerîvan, şerîvanê, şerîvan rindeka alemî. Şerîvan, şerîvan, şerîvanê, rindeka, rindeka zerya mi. Belê, spas. Ti weş kay kên maşallah. Ti Na klîba mi bi xwu viraşte. Mi bi xwu ont, mi xwu virast. Montaj her çî mi rê. Baş. Pekî Xidir Temurleng kam o? Apê min o. Ha, apê to yo. Ya, apê min o. Kilamê dî çi estî, zaf kilamê çi estî. Na kilama çi, kilama Şerîbanî apê min a. Belê. Îzmîr de weşîya xo rameno. Belê. Kilama hiç. Yanî, ew şîîr nuseno an ge-ge tenê wina semedê kilamana qala nuseno? Kilamo, kilamo nusneno, bi xwu çi vano, temur cîneno. He, baş o. Pekî ti bi xwu zî nusenî yan na? Ez çi nusnon, ez çi kilamê mi çi estî. Ti bi xwu nusenî, belê. Ez çi bi xwu nusnon, von, qeydo, qeso, bi xwu nusnon. Belê. Belê Zeynep, yanî şaîr a, ti hem deyîrbazî, muzîsyenî, hem şaîrî, xo zat namê bernamê ma şîîr û muzîk bi. Binatê şîîr û muzîk de çi alaqa esta? Mesela şima pîya eşkenî se bikerî, hem ti hem Zeynep no derheq de şima se vanî mesela? Nika, Zeynep. Nîya vajîme. Erê. Ma haw ser o weşîya xo pîya rameme. Erê. Ma nika giran giran dest keme zî ravêr helbestonê, kilamonê, vajîme, Zeynepî ra. Ê mi çi, ez çi qeydo virazon. Giran giran pîya çî virazeme. Yanî hem şîîr o, hem kilam o, hem qeydo. Pêrune ame ti lewe, çî do rindek ame ra werte. Nika giran giran ser gurîme. Belê. Belê Zeynep, ti wextko şîîr nusena, yanî ti fikrîyena ke nê bibî lawik, bibî kilam, yanî o vengê şîîr, o muzîk falan fikrîyena? Valla honde Erdal hen hunermend nîyo ne. Ez nusne kon, nusne kerdayîs ra has kon. Çünkü kilamî van, yanî Erdal ra pîya van. Vame pîya gegane. Şêr mi da. Pîya ki kilamî vame ama Erdal huner, yanî hunermend nîyo ne. Belê. Ne, ti wextko şîîr nusena. Wextko ti şîîr nusena, yanî ti fikrîyena ke na şîîrê tu bibo kilam. Yanî wina Heya, heya, ama yanî tenê herhalde felsefîk, zon ma de çik o, nizon ama felsefîk nusna kon. Zof kafîye mi de çin o. Yanî helbestunê mi de zof kafîye çin o. Zok ra, yanî gerek zof özgün bivo. Yanî özgün müzik bivo ki helbest mi bêrî meyda evi kilamî. Ez werto ra çekuyo oncon kilamî vezon. A xo ra şîîrî dana wendene sona, nusnena sona, ez werto ra çekuyo oncon, anon ti lewe kilamî virazon. Belê, no zî baş o. Pekî, yanî ti mesela şîîranê xo eşkena sinî name bikirî, name ne, yanî ti temayê şîîranê to, yanî hêna zaf çi yo, derdê to çi yo, mesela ti hêna zaf çinay ser nusena? Ti va felsefîk ama yanî tenê felsefîk, an jî kam sinî felsefîk? Yanî çitur vajêrime? Derd ser o, xerîbî ser o, ya her çî ser esto, yanî hani zulmo ser o, her çî esto ke ez don wendene, zok ra von yanî. Belê, belê. Ser o, yanî zok ra çik a gegane ray ra ki some, çî yeno fikrê day, hên nedena ki yanî darê ra bile qesa arda werte, kilam arda werte, şîîr arda werte yanî. Belê. Ama ez wina mir ame ke sankî ti hêna zaf şexsîyetê însana, şexsîyetê xo ya o psîkolojî însana hêna mijul a. Raşt o ya na? Yanî felsefîk zerrê însan a, zerrê însan ra têna zaf, yanî çi ya, mijul a. Zerrê xo ra çik yeno, ay vana. Yanî zek mi va, gegane mîlçike vînena, mîlçike ki gos dana, ay ser o qeso nusnena yanî. Tamam. Ma o şîîrê to goşdarî bikir o wext. Tamam. Ya belê. Roala mi. Zerrê xo mi ra teng meke. Rao roala mi. Esqê to mi pirzneno ra. Onca kî fam nêkena. Êndî zerrîya mi medezne. Tu can roa min a. Sevevê weşîya min a. Vengê to vind mebo na dîna gewrî ser de. Ax, bejna tîya kivarê ke yena ra çimunê mi ver, a deqa asmen rijîno ra mi ser. Ti mi nêvînena, ez çi hal der o. Tu ke fîna raa xo sona, çimê mi to dima manenê. Xezela min a barîyo kivare hata merdene to ra pîya rûne. Belê, spas kena. Erdal, yew embaz vano, Yerlikaya Olgun vano, vengê Zeynep zaf weş o. Ya. Ma tira yo. Mi wast ke nay ra tipa ju kilame vazero ama a vindê zok ra ez vindê to. Ju kilame vaz, bi zonê ma ra. Tamam. Tamam, wa yo kilam vaco Zeynep, ziwanê ma ra. Ne, ne. Ney vajêrine? Ya kî rindeke dersim vajêrine. Kamcî rindeke dersim vana? Tu kamcî kî cinena ey van. Tamam, rindeke dersim vaz, hadi. Tamam. Hadi, yak. Kaya bira, îtka ra zof selam rusnon sima ra. Xeber asme dere, asme de cero, mino yaro serê mi, mela min ya kero. Xeber asme dere, asme de cero, mino yaro serê mi, mela min ya kero. Astarê asmênî serê canê ma bo, silya siperya usarê ma sero biwaro. Astarê asmênî serê canê ma bo, silya siperya usarê ma sero biwaro. Erê dilê lê, oy delalım. Erê dilê lê, oy ruhalim. Erê dilê lê, oy delalım. Erê dilê lê, oy ruhalim. Sevda mino yare sona neq Leyla dime, to ez kerda Mecnun, rindeka Dersimî. Sevda min o yare sona nefsê dadime, to ez kerda Mecnun, rindeka Dersimî. Wela min sana ra jîna kerem mi, zindan mirde boyna jî Memî Alî. Wela min sana ra jîna kerem mi, zindan mirde boyna jî Memî Alî. Erê dilê Leylê, oy delala mi. Erê dilê Leylê, oy ruhala mi. Erê dilê Leylê, oy delala mi. Erê dilê Leylê, oy ruhala mi. Zaf zaf spas. Zaf goşdar. Ozan Delîl Xidir ya, îta ra çi silamî va mi xalê xo rê, xalê mi rê. Delîl Xidir ra zaf zaf silamî nusnê mi, zaf kilamî rindeç ardo werto çi. Ozanê ma o Dersim ra, Xozat ra. Îsvîçre de weşîya xo ramin, îta ra silamî nusnê mi. Lew dam dest. Belê, ma zî ci rê zaf zaf silaman kenî. Înşallah ma ê zî yo roj bigîrî program. Belê, ma wazenê heme ercîyayînê xo, heme qîmetanê xo bidê şarê ma naskerden. Yanî no vazîfeyê ma no yo. Erdal, ti behsê yanî albuman kerdêne, ma birna. Wazenê binê, yanî ti behsê xebatanê xo ya albuman bikerê û bi kam şartana şima album vetî, sinî albumî, alaqa sinîn bî, nika rewş sinîn a? Ya, mi albuma juyînî, hazaro, ne, 2017 de mi virast, ard wertî. Tabî nika tenê vadin ya, acemîlîga ma wa, yanî newe vet, to gira tay kemîya ma zaf bî. Ama mi va ke cayê ra game berjîme ke yanî ti vejîno werte, aye ra tîpa kemîya xo vînîme, aye ra dima çik ame, aye ser tenna rindek gurîme. Raşt kî hên bî ama yanî tabî album nêne rotenî. Ma ez son veyve, tenê gruba mi esta. Ez, mi zaf tenê veyve de, konsero de, festîvalo de, ez vejîyo festîvalê Dersim Festîvalî îta Frankfurt de rey vejîyo. Mi aza rot, yanî veyvo de rot, sewo de rot, yanî bi dest ra mi ki çi rot, o ma rê maneno ama hetê bîn ra tabî teber ra rotên tawa nêno werte, yanî hetê qezenc ra tawa nêno. Aye ra tîpa serba perûne, yanî ma va ke çi sanatî yena werte, ma kotî na sanatî dîme, çixa bezar keme, çixa şîme kilamonê xo virajîme, îno ser bigurîme. Raşt çî az, mi rê jû game bî, aye ra tîpa mi tenna kar ser o, tenna zêde muzîk ser o gurîyo. Her roz, yanî hona nika 30-40 tenê kilamê mi estê, giran giran ser o gurun. Tenê mavên don de vatin ya, amên kon, di-hîrê asmî ra tîpa reyna cinon, pê qayîl nîbon reyna cinon. Hên giran giran kilamo an werte yanî, hên vajîme. Ser o gurun hona, 34 album estê. Tabî ma albuma jû yê mi bî, î bîno de çî ma Eyüp, havalê ma Eyüp estbî Îstanbul de. O Zazaca Seçme Eserler, nîya zu, dide, hîrê album vet. Wertî îno de çî di tenê, hîrê tenê kilam estê mi vatî. Aye ra tîpa ma dewijî ma, hunermendê dewijî ma, îşte kam vajî, Volkan Yağano, Özgür Yağano, Aydın Yağano, Hıdır Ağırdağ, Hüseyin Ağırdağ, Yılmaz Ağırdağ, Hıdır Bakır, Bülent Volkan, Cengiz Han. Yanî dewijî ma de hunermend zaf î. Ma pêro amayme têlewe. Ma jû albumî vet. Yanî nêdam hele hona çik esto, giran giran nîya yeme tiloyê kilamonê xo. Çike her jû ki jû album vet hên, tay yenî gostene, tay nênî gostene, ama ma va ke pêro pîya jû album, wertê jû album de vejîme. Her kes jûbin gos dero, çike indi na deqa çî nêno rotene, ama masrafê xo zaf o. Coka ma masrafî kerd vila jûbin rê. Ma çî henên vet wertê. Belê, o zaf enteresan. Yanî ew dewicê şima, heme kilam, yanî lawikî şima kaset de wendî, ê derdorê şima yê, yanî ê Dêrsimî? Kilamê ma yê. Peki kam dewa dewê şima? Yanî, dewa ma Xêçe. Mamekîye ra girêdayî ya, dewa Xêçe vanê, ma pêro Xêçiz îme. Yanî aza de hunermend zaf î. To rê hên vajî, yanî pêro temur cinenê, pêro kilamo vanê. Dewizê ma hatê de zaf heşî pê, zaf laqtar estê wertê ma de. Şima baş o kar kerdo. Peki o tu va, yanî Zazaca seçme, Zazakî kilamê vîjnayê. Ez tenê kilamê deyrî Dêrsimê an Zazakî mintiqayê bînan zî, mintiqayanê bînan zî estê? Estê, estê. Xora ê Dêrsim nîbî. Ê Varto çi estbî, Bîngol çi estbî, Çewlîg, vajî, yanî her ca ra estbî. Belê. Belê, Zeynep ma. Yanî belê. Belê Zeynep, ti şîîr nusena ziwanê ma, tabî ziwanê ma ra nuştiş rehat nîyo. Yanî ma pîyerê zanî. Çî kitabê gramer nika estî, ferheng estî, kitabê gramer estî, lakin ma kesî mekteb niwendo no ziwan. Ti na wextko şîîranê xo nusena, ti yanî kam gramer ra îstîfade kena ti, yanî te gramer ser xebitîya, nixebitîya, ti sinî dîqat kena mesela gramer de, îmla de? Ez gramer ser de nigurîya heta wina wext. Na helbestî mi îşte, hanî new kitabê mi vejîno, namê kitabê mi kî Warwa yo. Belê. Yanî Erdal, Erdal, wextê ey kî esto, gramer keno rast. Ora dima, yanî her çî kitab hazir, ora dima dame matbaa. Dame ra, giran giran. Belê, peki mesela Erdal yo çî va zaf, yanî enteresan û muhîm o. Va ya ez yo kilamê xwu wanena, çend aşm cuwa pê, yanî hêna wanena, ew wende û verîn qayil nibena, yanî reyna bedilnena, kena duz falan. Ti zî wextko yo şîîr nusena, ti o qede verdena, ti cuwa pê ser xebitîyena, sinî xebitîyena ser? Zof, zof, nîsan ver kompûter de, na helbestê xo nusna kon ya kî wanen. Ora dima van kî nê îtka de gerekî no mevo, am na çeku her wext ya çeku vezena, ya çeku newdî nusna kena, yanî ya vezena, her çî beno. Tabî, yanî her çî, her rey kî tu reyna wend, reyna wend, ora dima reyna nusna kena, reyna nusna kena. Yanî hen rehet nîyo raşt kî. Belê. Evî tirkî de kî henî yo, evî zonê ma de kî henî yo. Ama tabî zonê ma de gramer nizonen. Peki ti, yanî ti zî Erdal zî, şima gelo Vate taqîb kenî, şima Vate sinî vînenî, şima gorê Vateyê xebata ke heta nika Vate îmla gramer ser o kerda, yanî şima tira îstîfade kenî? Nika ez vajê, mi raver ra Vate zaf mi rê amêne, ez surg Wuppertal de mi weşîya xo ramitêne, Wuppertal de mi rê amêne. Ez ra rê Vate vindet. Yanî nivejîya. Hata şeşinî bi hawtinî bi nizanon, ez ra tipa nivejîya, va ki tenê mavên do ci. Ez ra tipa mavênê ma birîya Vate ra. Ez ra hata usur, hata nika arşîvê mi de Vate esto. Ez texmîn kena, ti behsê ware kenî. Vate qet nabên nida. Vate heta nika zî vecîyeno, 75. Vate, ez zanon Vate bî. Yanî 75 humar vecîyay. Yanî qet naber nida. Yanî hîrê aşm de çer aşm de ray vecîyeno, serre de hîrê çer komar vecîyenî. Nika humarê 75in vecîyaya. Yanî naber nida, belkî to adres bedilnaya. Belkî mi ra xelet amo, nizano. Mi ra name, belê. Usuro, yanî hên xeber ame, çike mi zaf wendêne. Ez mi nika werta tay mi rê rindek amêne, Sîvereg o, Çewlîg o, Dersim o, yanî mi hîrê zon çî, yanî zono kirmanckî de, zono zazakî vajîm, dimilî, mi hîrmina çî dêne wendêne coka ra. Çike mi wastêne ke hîrê cayî ke zonê ma tan jubîn ra nêjdî yo, ama tayê ca fek jubîn o, zo bîyo, coka ra mi wastêne ke fam kerê. Çike na zon zonê ma û gerek ma jubîn fam kerîm. Coka ra mi ser o gurîne. Ama azara tipa hen birîya, nizon se bî, yanî. Tabî. Xo gayê Vate o yo, yanî koma Vate de, koma, ma tira vanê koma xebatê ya Vate. Ma nika, cuwa ver ma Swêd de amenî pîyet, nika ma Diyarbekir de, yanî kombîyayîşanê xo virazenî. Seke tu va, heme cayê ke tede kirdkî, zazakî tena yeno qiseykerden, embaz estî. Sêrek, heme Diyarbekir, Çewlîg, Pali, heta ge-ge Qoçgirî ra, ge-ge Mutkî ra embaz, yanî bî mîyanên ma. Xebat ramena, Vate zî dewam kena. Yanî ez o rid ra heme embazan rê tewsîye kena. Êndî ma abone, ma rê birusne yanî. Tabî şima ser o. Vay tira reklam, vay tira reklam Vate ez kerd. Pekî, yanî Zeynep, ti şîîranê xo, yanî dana kesanê bînan wendiş, o fikrî înan gena, yanî bê Erdal. Erdal xo ra her wext o tu het o, o fikir xo vano. Valla kam ki wazeno, dan. Yanî, tabî her kes. Ez mi ra biwazerî. Hele o kam wazeno? Ya tabî, embaz ko nusenî, yanî ez bi xo zî wext ko hîkaye nusena, yo çi nusena, dana çend embazan wendiş, fikrî înan gena, yanî no baş o, yanî rind yo. Yanî, rind yo. Hetê bîn ra çî ok beno, yanî vadin ya, zê, mesela zê qayt beno, yanî jû ki bitiro, tu vana nayde na şîîra min a îta vejîya yanî. Kitab ra rave. Tay gegane Zeynepî Facebook de azade nusnena. Mi va ke yanî menusnê, çike vezî kitab vezî azarê tipe binusnê. Çike jû azarê tenê qese werte ra ont, her kes kitabê xo, îngê son nêşîna înî peyser bizêrê. Ama yanî, lakin şima eşkenî kovaran rê bişawî, mesela Vate rê bişawo, Vate de bêro neşirkerden bi namê ay. O namê aye ser o yeno, çi, yeno telîf, yanî yeno qeydkerden, hin kes nişkeno vajo na şîîr ya min a. Belê maya ver, çi programê şima esto Zeynep, tu yanî wazena se bikerî ewroya pê? Key? Maya ver ewroya pê wazena se bikerî? Nayre tipa yanî. Hanî nayre tipa se bikerî? Çi program tu esto? Program eki layik ame, some vejîme program. Yanî wazena şîîranê xo binusî, sey kitab çap bikerî, neşir bikerî. Wazen ki dest ro kitabê xo vejêrine. Çunkî roman kî esto hona, gerek ki seba roman kî tenê bigurîne. Ama wextê ma Erdal zof teng o. Ala înî biyarîme meyda, ora dima zof çî wazan ki nusna bikerine, serva domonu wazan dua bikerine. Ez wazan ki domonu pêrine biyarine tilewe. Ê ki zon ma qesey kenê, ê qesey nêkenê. Domonu biyarine pêrine tilewe, hem folklor hem zonê ma eve kaykerdayîs ra domon bimisê. Yanî projê mi estê, sarê mi de ha çond serrî yo hora. Serva domonu kî 6 serrî yo. Heya 6 serrî ra ave mi wast ki ewk bikerine serva domonu qijkek, eve resimi ra kitabı, îşte saniki virajêrine. Belê. Besini kerd, yanî çitur besini kerd? Olvozo ra bar kerd, olvozo î veti, ama î ki aqil mi dir o, sarê mi dir o, ez a rozi ki bêro, a rozi vezon, o waxt serva domonu zof rindek çî beno yanî. Nika çî wertîk mavên kuyerî, nika fikrê Zeynepî ebi saniko ra, resmo virazo ro domano ro biyaro vatene. Ama jû hevalê xo do barî kerdo ve hevalê xo na fikrê Zeyneb ra ro şîyo veto. Fikrê Zeyneb gureto, şîyo ebe namê xo ra veto. Coka ra nika von her kes rê vila meke. Ele vinde rey veze hezar tî. Mi wast ke îşte yanî ebe CD hem kitab hem kî ebe CD ra vejerî. Ama doanî beno, ê kî besikenî vejerî. Ama ê kî fikrê mi dir o, ez rozê ke amo vezen yanî. Yanî semê, tabii, tabii. An meydan. Yanî, tamam. Yanî semê kam veceno wa veco wa sanikê to megiro, tabî o fikir, yanî kitabî zarokan zaf zaf muhîm î. Yanî heme dinya de muhîm î. Mesela ma Almanya de ciwênî, biyanî bi hezaran nuştoxanê cîya cîya ra kitabî qican estî, domanan estî. Heme baxçeyênî domanan de, heme mektebanî ewlan de, heme enî bîblîotekan, şitap bîblîotekan de, kitabxaneyan de ew kitêbî domanan estî. Kitêbî domanan zaf zaf muhîm î. Yanî ti eşkena qet yanî tesîr meke. Mi zî sanikî mi estî, çora sanikî mi sey kitab amey çapkerden, hem ziwanê ma hem almankî, bi almankî Märchen aus Kurdistan. Yanî ez, mi zî yew çapxane de qisey kerd, ma pîya proje zî viraşt, yanî sego ti vana, sanik yew ripel foto, wêne, yanî resim, una yew ripel çi, tekst, metin. O qede semedê domanan ra zaf baş o. Mi zî waşt her sanikê xo o qede, çend sanikanê xo o qede neşir bikerî. Yanî nibi, înşallah beno, o yew çîyo zaf baş o. Yanî înşallah ti rojêkî kena, yanî ez ma to ra pawênî, belê. Erdal, mi va ez pers, mi xwu vîra kerd heta nika. O hende tembur û aletî hay destê dard kerdê, ti hemeyan cinênî, ti çinay cinênî? Yanî kam hacetan cinênî? Nika ne, temburu cino, giran giran pêrune muso nika Zeynep mi rê na ut guret. Giran giran ut çi cinon, yanî tenê tenê cinon pêrune ra. Nika keman museme, giran giran ez bi Zeynepî ra keman çi cineme, giran giran museme hem vajime. Çik destpera ma ame, îno çimi bicinime yanî. Belê. Wazen ti zî, ti wazenî se bikerî ma ya ver, program tu de çi esto? Nika tabî ver ma de zaf çî est ama wext çin o. Hetê bîn ra ez nika nişin serê welat, ma vatene emser şimi welat, welat de belka tay ez bi Zeynep ra klîp boncime aza, lewê Çemê Munzur de kilamo vejime. Nika nêbeno, nika hîris hor tenê kilam nika ma ser û gurîme. Di tenê kilamê min, jû kilama lazê apê min a Hasan Ağırdağ. Belê. Kilama îna, şîîrê Zeynep estê werte de. Belê. Hîris hor asme de vajime vejime. Vezeme werte de, yanî giran giran nîya ame ra, album çin o ama yanî dame sosyal medya, yanî aza ra vila keme, yanî. Ez we texmîn kena nika zafê hunermendan wina kenî, tek tek kilam de rê klîp ancenî, an zî tek tek kilam virazenî, danî sosyal medya, danî YouTube. Yanî wina beno. Pekî kanalê şima YouTube esto? Ma nayê zî vac, eger esto, wa temaşekerdox bizanî, taqîb bikerî. Nika kanalê mi Kirve Merdal, namê Kirve Merdal rê esto. Zeynep hona çin o ama ma jû kanal YouTube, yanî kanalê mi ser û gurîme hem vajime. Zeynep şey, ama werte. Peki Zeynep, honc Yerlikaya Olgun vano Zeyno, Dirgê Zemîn, Zermîn vaze. Ti wazena vajê, eşkena? Dirgê Zermîn, nika nîno ra aqilê mi. Dirêga zerrê mi. Ha, dirêga zerrê mi, ha. Ha, dirgê nuşte, dirêga zerrê mi, tabî. Wazena vajê, o yavaş yavaş ma qedinenî. Tamam. Vejî to rê. Pîya vazerîme ama. Herrî bînîme. Tabî. Belê. Ya. Sima qesey kir heta ke min dîya. Yerli Kaya Olgun, ma ci rê zaf silam kenî, o waştê ey yo. Zaf. Zeynep vaco. Însano de qîmetlî yo, zaf însano de raşt yo yanî. Nûda min ena ke to rê sa vajî, ez to kotîyê xo de çitur wedarî, tu zaf kuta mi vîr, nêzan se bikerî, qutîya semnê kerî, pistinê xo ker, pistinê xo ker. Ax, dîrega zerrê min, sêmga çeverê min, çila zerrê çê min, çila zerrê çê min. Ax, dîrega zerrê min, sêmga çeverê min, çila zerrê çê min, çila zerrê çê min. Sewa tarîye de mi to kerda vîndî, nêzan se bikerî, kam ra pers kerî, tu zaf kuta mi vîr, nêzan se bikerî, astarê sodir ra ez to pers kerî, ez to pers kerî. Ax, dîrega zerrê min, sêmga çeverê min, çila zerrê çê min, çila zerrê çê min. Ax, dîrega zerrê min, sêmga çeverê min, çila zerrê çê min, çila zerrê çê min. Hem na can dana, hem kî na can deznena. Minetê mi sodirê sondê to de ro nîcena. A roze ke tu na can dezna, sodir mi rê roşt nêdana. Îştirê çimê mi hewro ra gunena hardo şao ser. Onca ke minetê mi to ra nîna. Tu so, rindekîyê xo de bixecelî. Çimê to de rindîye çin o. Însonû rindûnû ra, weşîya rindekî ra, zalumû ra bare ke. Feqîrî fuqara xo vîr ra bike. Dîrega zerrê min, sêmga çeverê min, Sila zerrê çê mi, sila zerrê çê mi, direga zerrê mi, şinga çeverê mi, sila zerrê çê mi, sila zerrê çê mi. Erê, zaf zaf spas kena, zaf zaf spas. Peki na dêrê kam a? Anonîm a, nuşte na bellî yo. Kilama Hüseyin Ayrılmaz ya. Qesû qeyda Hüseyin Ayrılmaz ya. Belê. Welat de Estanbol de weşîya xo rameno. Zaf kilamê dî estê. Zaf şîîrê dî çê estê. Belê. Hetê ci ra kitabo ci nusnêno. Belê. Arêkerdox o, hem vajim araştırmacı yo. Belê. Ma ci rê zaf zaf silaman şawenî. Hüseyin Ayrılmaz zaf silamû rusnên, va wes war bî. Baş war bo. Ard wertê. Belê. Ma wina ame peynî bernameyê xo. Wazenê qala xo ya peyîn vajenê û ma bername qedînenê. Ez zaf zaf spas kena şima her diyan rê, her diyan rê. Û şima ma nêşikit ameyî ta wext xo da ma, weş û war benê. Tu kî wes û war be. Ma kî wes û war be pêro pîya. Yanî seba jenî bimanî weşî de. Ma jî wan wes û war bêrê, to rê jî wes û war bê, hevalê ke serê teknîk de masa de bînî dî ama mi namê xo vera kerd, qusur de nêame. Ozan. He, Ozan rê jî zaf zaf silamû vame. Kamcî welat ra beno bibo, kam ke zonê ma şino çiqa qesey kero, çiqa ke ano ra werte, ebe kilamo, ebe şîîro, ebe saniko, çiqa ke ano werte, çiqa ke jubîn de qesey keme, hande na zonê ma maneno, zonê xo qesey keme, zonê ma vînd mebero, hên vajime. Belê. Wes û war berê. Wes û war, spas. Belê, temaşekerdoxê erciyayî, ma reyna amê peynî yo bernameyê Vîr û Vate. Ez hem Zeynep û Erdal rê zaf zaf spas kena. Wa bimanê weşîye de. Şima temaşekerdoxan rê, embazanê ke bi komenteranê xo paşt da ma înan rê û embazanê teknîk rê, taybetî Ozan rê zaf zaf spas kena. Bimanê weşîye de heta bername bîn ma bi şîîrê Zeynep qedinenê. Yo şîîrê Zeynep esta, ma bi a şîîr bername qedinenê. Bimanê weşîye de. Na şîîr mi rê şawitibî Facebook ra. Vîdeo esto, ma bi vîdeo qedinenê. Vîdeo, tamam. Ha, tamam. Weş û war benê. Bimanê weşîye de. Bimanê weşîye de. Wes û war be, sima kî bimanê weşîye de. Ma bi xêr, olvezenê, dostinê. Îsal pêro pîya rindî na wextê korona. Sima mi ra nusne kenê, vanê helbestê to çi wext niwanena. Mi wast ke sima ra helbestê biwanine. Onca ewro helbestê Berfin Jêle wanen. Namê helbestê ma Meso. Meso. To ke şêrê zerrîya mi de çike hesrete vaydine. Çekuya mi vile çewt manena. Meso. Ti ke şêrê zobîna îklîmû de fetelîn. Boa to ci ra nîna. Meso. Ti ke şêrê ray mi rê rut û rupal ê. Rojî mi ra tip dolê. Meso. Ti ke şêrê hîr û bereket oncîno we sono. Domo welatî kî nêmaneno. Meso. Ti kî şêrê, haskerdêne bêwayîr manena. Dizdî mi rê tirena. Meso. Meso. Ti kî meşêrê, jê pexurê sodirî to oncen zerê xo. Tîjî, asme, astaru pêroyîne dan are, kon lopa to. Tu kî meşêrê. Meso.